Lokal. Ana dito Idol John kamen. Naiya pa ayan na tiya libre pagtaingan, nagitiya siya mapamilya. Itiya syudad Tilawag, babay na ti programa Accor Shelter Assistance. Iti lokal na gobyerno, kaya ti tulong ti Department of Social Welfare and Development. Yung batada ni Mrs. Perlita Cabello, ti manginadaulo ti City Social Welfare and Development Office at ti lokal na gobyerno, ti nangiplastar ti lote, anak ay patakderan na ito yung pagtengan. E din tong at ti CSW demet ti nang teda ti pondo, iti pan na kay patakdera dagiti balay. Kaganda na ti daytoy ket impatad inayon na nga naipaima pa yan na kadagiti beneficiaryo dagiti sertipiko ang mga ipaneknek nga daanan na ti bukod da balay ay ti nasa OA programa. Pakaamu pa ti CSWD head akalikagom ti lokal gobyerno may tultuloy dito programa tapno no maadaan na ti pagtaingan dagiti lumogar dito ya syudad Tilawag kang ronan na kadagiti nadidigraan agup-upa ken dagiti saan makabael nga mangipatakder ti bukod da balay. Inayon na nga agdagupen na ti sangagasot ket walo aminen dagiti na ipatakdera na ti libre balay mabay na ti Accor Shelter Assistance kaya namang namnamada amanayunan pa daytoy. Inbatad na tunggal umili ket importante amadaan na dagito iti bukod da balay kaputa ti may sa pagtengan ket iso iti mang patidker ti may sa pamilya. Bigbigen met dagiti beneficiaryo aday ket parabor isug gapo na adakkel ti panagyamanda tas andan nga agup-upapay wenno katang-katang ti pagyanan tadan ti bukod da pag naedan. May summit din komunidad iti barangay 62 Dinavota South iti beneficiaryo iti programa tagtultuloy adumakdakel iti populasyon da. Okay, dating nga programa Idol Joan, programa ti gobyerno tayo. Ayan. Nagapan na dating nga pondo. Gobyerno Idol Bernard. I mean, what department? DSWD? DSWD Idol. Okay. Tunggal balay, kasanot ka makagon o ti balay? Dapat marigrigat ka? May sa di nga requirement, Idol Bernard. Kitak mo tayo, ada mo franchise na digiti motor, digiti tricycle. Digita bukod damat nga acquire, Idol Bernard, digiti tagibalay. So nagduras dan, kaysa kasday. Mas asenso dan, Idol. Okay, kunam nga 100, 108 nga balbalay. When? Ti assessment da kadagito nga gundaway, digiti 108 napno aminen awanen ti open pa nga balay nga adaditang nga botas. Anam na ma-NT CSWD nga adan tupay maipayan Idol Bernard so tultuloy may assessment da na kadagiti agaplikar mapandalaing iti opisina Idol Bernard. Okay, dati nga libre nga pagtaingan tilang bayadan da of course deta kuryente kan danom. When? And their appliances nga may kapet ka deta awan problema dan. When? How about DJ bayadan da nga daga and balay nga amilyar? Sudanton. Deti materyales ti pagpatakder ken deti lote kukwati gobyerno ited na Idol Bernard. So iawat na DJ obligasyon no kas pagarigan. I am asking about the obligation DJ pa nagbayad ti amilyar ti daga and DJ balay. When Idol Bernard? Bagin to ni beneficiaryo. When? Isunto ti agbaya din ti amilyar. Okay. Basta DJ daga kana naiyawat kin kuanan makamukan tumiten kasi nga mga iwan. When? Ngem DJ assessment na kadigitoy nga beneficiaryo digiti 108 nga balbalay ket masapol nga digiti na didigraan wenno marigrigat wenno digiti na uraman ti balbalay kasakasay. When Idol Bernard? Digiti priority. Wala dapat lang yun yung talagang purpose na dating proyekto baka kidibot digiti met kakabagyan. Met awang kasay. Negative awang met Idol Bernard. Sigurado ka? When Idol Bernard. Sa digiti na dumagit na pandayel tansan. Ay kasama bluff ni Idol. Sigurado ka? Kada sa lugsudo laag na baka mo kidi nga adamo digiti na paboran nga pagkasar nang kat may kandat balayan kasakasay. Awang kasay.
Napandaniti, napinpintas Oo. sa Idol Bernard kaya dito parang talingaan nagbaho. Napipintas di talingaan. Apay di talingaan mahanga mabalin nga kasla ko makadatayo no dapat ket digiti lang agserservit gobyerno diya kasi nangig ko kasla digiti lang trabahante wenno empleyado at gobyerno ti makagunod ka di diya Idol Joan. Negative handmade Idol Bernard no sika ket miyembro kadeti Pag-ibig. ibada nga minti Oo. assistance da isu di jay siguro may bagada nga dagiti lang gubrat gobyerno nga handmade Idol Bernard. Diyan tatalingaan amin ditan na kompleton adati mang occupayen. Angan nga ninsan mo kompleto Idol Bernard adala ingin tinabat-bati da maganda itong man kit. Sa lutsod de man ket di ba ti sa lutsod ko kanyam ka ta islat ta dita ha. Idol. When en ka man sa lutsod de tapno adamo ti agkarubata mo lang Idol Joan tapno mamimpinsan tangag duty. Idol Bernard. Sa lutsod to o deta ti assignment mo dita ngay set pag sa lutsod mo ka pag ibig no ti MSWD. Itibiyang ti LGU Idol Bernard makidamag tayo ti city planning no kasanon ti Plastar da Idol Bernard. Well, at tapno kakarubatay mo lang at tagalawag tayo. Tapno adu tayo mo lang agbutos dito ilawag Saan? Sa nga bagkatan tayo Idol Bernard. Sa kabagkatan no ka. Apo, mano amin de unit na di yung tatalingaan Idol Joan. DJ Approximately. The initial unit and may adang amin dito Umabot nga 3 magasot kasjay. mabalin Idol Bernard lawlawan sa fine. I-double check tayo lang dito. Imagine deta 5 gasot no kas pagarigan. I-multiply mo no talot miyembro ti pamilya. Di ba? Addo no kanti nagbutos no kas pagarigan. One Idol Bernard. Ay sus. 4,600 units. Ha, 4,600 kit nagado di da mo pa nalawa di da pa mapilapan neta 4,600 agor ka 4,600 units i-multiply mo iti gamlat nga ti agbutos dita ket talo iti tunggal unit times 3 no kas pagarigan 13,800 na nga baka nga konsyal ti lawagan Idol Joan nakakazay. When Idol Bernard picture go yun na. They ag-plus ka pa iti 80,000 no kas pagarigan. Iti barangay nga Tilawag City 93,800 no kas pagarigan. Ni amen? Ni dakkel, mabaling ka pa iti agmayoren no maalam amin digitoy. No maalam ni amen, i-divide mo tito data 46,000 mayaten na nga baka no kano magunod mo data half of it or more than half of it Idol Joan tama? When Idol Bernard. Tayo agkonsyal dito ilawagin. Agdanag na. Kada kat na ganun adot mga yat dito syudad Tilawag. Syempre agtaod amin may ni SM pak after election intay to nga malling di amin Idol Joan. Tapos tumakder tumot DJ Mega World dito kay pasit na barangay Kalayab nang ron dito Fort Ilocanja. Nagidig nagpintasen. Tapos agtanor to pa di dumapay nga malls dito Bacara Road ada pay mall dita nga to tumakder ada pay tumakder nga mall sa ito bypass road kada siya amin kita kad adon di danto kayat nga Tatlawag City imposible na di amen agtao deta talingaan housing agtaod pa dito kukuha ni Villar nga housing I mean anong tawag dito condominium nga nakadakkel asudag ti Camellia wano sangwanan ti Camellia Homes di kad adado nga investors nga umay tapos patarimaan da pa madama iti airport tayo di kad nakapimpintas sa Ilocos Norte nang ron na Tatlawag City. Pag-iinagawan Idol Joan. Pag-iinagawan di ba? Okay. Ganun yun. Ganun katindi ang Lawag City ngayon, mga idol. Okay? Go ahead, Idol Joan! Damag dito siya Tilawag, Gadwa 99.5 Basing Lawag, Idol Joan Gising, Tatak, or MN.